Moja ljubav prema autima je počela tamo negdje u kraj srednje škole, sredina srednje škole. Znači, prvo sam bio fanatik o motorima i onda je krenula ta neka ljubav prema autima. Onda sam položio nakon završetka i mature. Onda sam planirao kako i šta dalje. Bio sam na ručku kod bake i dede, tamo već davne 2010. I deda mi je u plavom oglasniku našao crvenu Golfa 2 1.6 dizel i rekao je da će mi kupiti taj auto da se imam na čemu učiti voziti. Meni to tad nije bilo toliko wow, Golf 2, nije mi napet, ja bi radije Hondu, ali ajde, pošto je to bio moj deda, čovjek s kojim sam bio jako povezan, rekao sam da ću biti sretan i da ću biti zadovoljan i s takvim autom. I drugi dan nas je iznenadio poziv, on je umro i to me jako dotuklo. I nakon toga sam odlučio da ću ja sebi sam kupiti Golfa 2 i da mora biti crveni, da mora biti 1.6 dizel baš onak kak je moj deda htio. Kasnije uspio sam naići na Golfa od prvog vlasnika, 1.6 dizel crveni, 150.000 km originalnih, limarijski odličan. Moj prvi cilj je bio pa ovaj koji sam si ostvario. Da bude sve GTI na autu i da bude taj TDI motor unutra. Ta priča zbog koje me sad puno ljudi isprda, ali eto, to je moja ljubav i ja sam to htio i meni se to sviđa. Ja sam sebi svoj san i svoj cilj na kraju ispunio. 6 godina ga slažem postepeno, kako su financije dopuštale, kako su mi prijatelji pomagali, kako se to sve moglo sklopiti. Teško je bilo, puno neprospavanih noći, puno puta je bilo da sam došao do onog da odustanem, da sve bacim u zrak i da kažem dosta, da ga bacim u prodaju, da ga se riješim, ali uvijek su tu bili neki ljudi koji su me gurali dalje, koji su mi govorili nemoj odustati sad kad si već na pola puta. Teško je bilo. Kombinirali smo s raznim felgama, 10 setova je sigurno felgi promijenjeno na auto, svašta je bilo, izgledao je kod cirkusi na ljubičastim felgama, zlatnim felgama, svakakvim čeličanama, širenim, neširenim, sicevi koji nisu pasali za unutrašnjost volana, 5-6 komada, prednjih frontova je mijenjano jako puno, zadnji štop lampi. Sve se to neka kombiniralo da bi se došlo sad na kraju do ovoga kak sam to i htio. Nabavka dijelova zna se kak ide, neke je puno teže nabaviti, neke je lakše. I tak, auto smo slagali gdje god smo stigli, na dvorištu, kod jednog prijatelja u garaži, drugog prijatelja u garaži. Nas 3-4 smo sve vrijeme slagali taj auto. Velim, bilo je komplikacija i oko tog motora kad smo ga ubacivali, nije to baš išlo sve po špagi, ali eto, uspjeli smo i to složiti. Kupil sam ga, zna se, ko 1.6 dizela, najobičnijega, goli žganac, nit podizača, nit serva, ma ničeg nije imalo auto, fakat ništa. Oni goli tapiciranci kartonski, sve je to bilo ono. Bazična Golf 2 kaj se vozi na fritezu. I onda smo deli sve kaj smo mogli deti gore. Od unutra što se dosta toga od Golfa 3 editiona, sat, ručica, mjenjača, koža, sicevi, tapiciranci od relija Golfa 2. Izvana je body kit kompletan, GTI, lajsne, branici, maska, zadnje lampe, prednje lampe s križem. Ma sve je na auto, sve je komplet složeno na GTI-a, tepisi unutra, side markeri američki, zadnja blenda. Puno stvari, puno toga kaj se tražilo i puno toga kaj sam htio sam si stavili na taj auto. I puno tih detalja. Servo smo stavili, podizače smo stavili, klima je isto u planu sad. Jel bomo naletili na nju ili ne bomo, TDI unutar 90 konja. Čip smo nekakav stavili tek toliko da ide malo bolje. BBS-ice. Replike su, da ne bi ljudi rekli da se hvalim sa originalima, nisu originalne replike su, nisam bio u mogućnosti kupiti originale. Ali uglavnom sve je rađeno na auto, slagan je od nule i prošle godine smo ga komplet rastavili, polakirali i sastavili nazad da to bude kak se spadalo. Kroz sve te godine kak smo ga slagali to je više išlo onak na brzinu, ajmo načrčkat gore tek toliko da je gore. Ali ono prošle godine kak smo ga polakirali rekli smo da bomo to složili da bude kak se spada i sad je to onak kak se spada, ali uvijek ima još neke. I bit će još neke sigurno. Ali za sad je to to.
Ima lijepih stvari s tim autom koje sam prošao, stvarno. Prošli smo i puno gradova i svega, eto sad smo i nedavno bili u Imotskom. Jedan od ljepših putovanja i jedan od ljepših mitova na kojem sam bio, stvarno 1000 km u 2 dana smo prošli. Meni nikakvi izlasci i nikakve partijane, ništa mi ne može zamijeniti takvo druženje i takva putovanja i to je meni gušt. I na kraju se isplatilo uložiti sve te živce, trudne i spavane noći da upoznaš tolike ljude i da imaš poznanstva na svakom kraju Hrvatske i imaš ljudi koji će te uvijek ugostiti, pomoćiti i podružiti se s tobom, udjeliti neki savjet, stvarno. Usko smo povezani svi s tim Volkswagenima i autima i stvarno nas veže jedna velika ljubav prema svemu tome. To je totalno onak veći dio mog života. Stvarno je ovih 6 godina. Ma sve mi predstavlja, sve. Podsjeća me na mog dedu. Mislim da je sad živ da bi bio najponosniji kad bi ga vidio, jer i on je isto obožavao aute i živio je za te aute i volio je šerafat po autima. Ovo je moj deda, tu di je. Eto. Jedan klik samo jedan klik. Znači dovoljno ti je da kreneš samo s tim, velim. Staviš samo felge, staviš samo federe i već vidiš da je to nekaj i onda ideš samo dalje. I onda te samo gura dalje i dalje. Pa nađeš ovo, pa nađeš ono. Ne treba ti puno, ako to voliš, sam ćeš shvatiti u svojoj glavi da ideš do onoga, do željenog cilja do kud želiš. Ali kak svi velimo, nikad ne bu gotovo, tak da.